Pa DOW nos ta bezig ta wak si pa lokual ku ta nos trabounan ku ta parti di duna e konsehonan pa ora di importashon di klapchi, e wardamentu di klapchi, e transporte, tur esakinan ta na òrdu i di lokual ku nos ta hasiendo na e momentonan aki. Nos a risibí un kantidat di petishonnan pa importashon di klapchi pa fin di aña, di kual nos a atendé ku nan i asina e hendenan por a haña nan permisonan pa nan a òrdu nan klapchi ya for di mas o ménos kuminsamentu di aña kaba por por bisa. E punto di bentanan por bisa aberahe nan ta kedando pa hopi aña kaba, un kantidat aberahe ku e no ta subi ni baha, e ta keda di bandanan. Hopi biaha si bo ta haña hopi petishon ta wòrdu hasí i despues kisas e punto di benta no ta habri. Pa nos ta wak mas tantu riba e kantidat di klapchi ku ta wòrdu importá. Depende kuantu kònteiner yega, kuantu punto di benta bo mester i ku ta hasi bo benta mas hopi, di kual pa nos e ora ta mihó pa bo por saka mas klapchi posibel pa na final di aña manera nos ta bisa tur ora e wardamentu di klapchi pa nos esei ta lokual ku nos ke pa bira hopi ménos. Tòg a resta hopi 2023? Sí, pa nos sí. Si nos por, ya, e ideal lo ta pa no sobra nada fin di aña, pero mi ta kere si wak ultimo añanan tòg ta sobrando hopi konstantemente. Hopi nos ta yama den kaso ku si nos warehouse mes ta yena ku e kantidat di klapchi i ainda nos mester space pa warda esakinan, e ta bira un tiki hopi si pa nos por warda i pa bo bo tin kòrda bon henter aña bo tin e situashon aki na wela pa e klapchi ku bo tin keda keda kontrol'é wak pa tur dia nada no ta pasa kuné i pa fin pa te siguiente fin di aña atrobe bo bai sak'é i esei ta lokual ku nos ke evitá no.